Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Да, мукъа. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь вай тахана сектанашах лаьцна дуьйцуш ду, шиӀашах лаьцна дуьйцуш дара вай, дӀадаханчу дарсехь дийцира вай имамиташах лаьцна, итна ашарий аьлла. ХӀинца дуьйцур ду вай оцу шиӀашах болуш болу исмаӀилия бохуш берш, уьш тобанашна бекъабалар, кхетамашна бекъабалар, церан Ӏакъидаташкахь дуй хьуна бес-бесара Ӏакъидаташ хилар оцу исмаӀилиташийн. ИсмаӀилиташ шаьш батӀиниташ олуш бу, керстанал дин лоруш бу уьш. Уьш керстанал дин лоруш бу исмаӀилиташ. بارك الله فيكم. بإيجاز شديد جدا, доцца дуьйцуш хьовсур ду вай иштта исмаӀилиташах, тӀаккха зайдиташах хьахабала там бу вай, тӀаккха дех ца дуьйцуш, делахь а дех-м хир ду вай, вай матте доккхучу хенахь. Вай дийцара машхӀур йовзуш йолу тоба муьлхарг ю аьлча, тахана яьржина йовзуш, фиркъату исна ашарий олуш ерг, имамиташ бохуш ерш ю. Амма исмаӀилиташ дукха нахана бовзуш бац, иза йоккха тоба ю шуна фиркъатул шиӀах лоруш йолу исмаӀилиташ. والتي قالت بإمامة إسماعيل. Цара хӀун бохуш ду? Имам ИсмаӀил ву боху цара. ИсмаӀил бин ЖаӀфар ас-Садикъ. И ву боху цара бакъволуш волу имам. ТӀаккха وبإمامة محمد بن إسماعيل من بعده. ТӀаккха и дӀаваьллачул тӀаьхьа цуьнан кӀант ву боху Мухьаммад бин ИсмаӀил. ИсмаӀил бин ЖаӀфар ас-Садикъ ву боху цара, хьуьлла 12 имама вара и хьахам волу имамиташ. Цу юккъе имам ву яра. ИсмаӀил бин ЖаӀфар ас-Садикъ аьлла. А хӀинца оха исмаӀилиташ боху, дальше хьакъаьстина уьш хӀинца цараха, оцу ИсмаӀил бин ЖаӀфар ас-Садикъ хьокъехь лаьцна. Мухьаммад бин ИсмаӀил, цуьнан кӀант ву боху хьакъ долуш имам хилла. من بعده سميت, цундела аьлла ду хьуна цараха исмаӀилийя аьлла. لأنها تقول, цара олуш ду хьуна боху, имам ИсмаӀил бин ЖаӀфар ас-Садикъ ву аьлла. ثم, цул тӀаьхьа, дӀаваьллачул тӀаьхьа, Мухьаммад бин ИсмаӀил ЖаӀфар ас-Садикъ ву аьлла. Цундела аьлла ду-кх цараха исмаӀилийя аьлла, نسبة إليه, цуьнга бохкуш бу-кх хьуна уьш. ТӀаккха доцца дийцчахьа, имам ГӀазаличо боху, тӀаккха صاحب الإحياء, Ихья Ӏулумуддин яздина верг ву иза, Ӏелам стаг ву иза ша дуй хьуна, тӀаккха ша имам Абу Хьамид ГӀазаличо тӀаьххьара ша лелийна йолчу, философи ха цунах тоба дан юхаволуш иза, тӀаккха лечу хенахь имам Бухари буйнахь долуш велла ву аьлла, Ӏеламнаха дуьйцуш ду. Иштта яздина жайна дара сан цуьнан إلجاء العوام عن علم الكلام аьлла, шен философих юхавалар. ТӀаккха хьадис Ӏилма дуй, цуьнах тасавалар иза дуй хьуна, тоба дара цу философо. وقد ألف كتابا رهيبا. ТӀаккха уьш бехбеш, цу заман чохь имам ГӀазаличо царна дуьхьало йина хилла оцу батӀиниташна. Оцу батӀиниташна, оцу исмаӀилиташна, и санна болчарна дуьхьало йина хилла, тӀаккха имам Абу Хьамид ГӀазаличо. في فضح معتقد الشيعة الإسماعيلية. Церан боьха Ӏакъидат хилар хьагучудоккхуш Абу Хьамид ГӀазалис дуьйцуш ду шуна иза. وسماه, аьлла-кх цо иза, فضائح الباطنية, فضائح الباطنية аьлла, шен белхан цӀе тиллина-кх цо. وهو كتاب قوي جدا, чӀогӀа жайна ду-кх хьуна боху хӀокху дакъангахь. ЧӀогӀа жайна ду и хӀокху дакъангахь. يقول, боху цо, مجمل معتقد إسماعيلية أن ظاهر الرفض. Муджмал доцца дийцча хӀун ду аьлча, Дала, Делан Элчано мел далийнарг рафд деш, инкарло деш хьабохуш бу уьш боху. ТӀаккха, وباطنه الكفر المحض. Хьан гуш дерг хӀун ду, цуьнан чухула дерг шайн керстанал ду-кх хьуна цо хьадахьаш дерг боху имам Абу Хьамид ГӀазаличо, цӀенна керстанал ду-кх хьуна цо хьадахьаш дерг ду. Цу заман чохь четвёртый, третий, четвёртый, пятый века чӀогӀа философи яьржина бусалба нахана юккъехь. Бусалба нахана юккъехь философи яьржина, вай ма-аллара, хьалха дуй хьуна, жахмиташ, тӀаккха муътазилиташ, хӀара шиӀиташ шайн болх бина хилла. ТӀаккха وباطنه الكفر المحض дуй хьуна, чухула агӀора декъа дуй хьуна керстанал ду-кх хьуна боху, цӀенна боьха керстанал. ومفتتحه حصر مدارك العلوم في قول الإمام المعصوم. ТӀаккха Цо дуй хьуна царна иштта вацлуш эр ду вай, хьасрал мадарики, боц чулацам беш, тӀекхиош Ӏилманна, тӀаккха имамил маъсум волчун, ай пайхамар бохучун. Сумма, цул тӀаьхьа хӀун дина? Фаслул къавли фи муътакъидихим, дакъа дина-кх фаслул къавли, церан идеологи хьокъехь лаьцна. Ва ла уриду, суна лууш дац кхунна кхузахь сацар боху хӀинца, Мактабату Шамила бохуш долу, тӀаккха энциклопедия, то есть общая энциклопедия аьлларг ю, цу чуьра дуй хьуна, жайни чуьра, ИсмаӀилича лаьцна скачать дина ду шуна аса, хьаэцна дуй хьуна. ТӀаккха, ва ла уриду ан акъифа маӀа хӀазихӀил фиркъати, лианнани дукха тӀаккха и фиркъат йийца лууш вац ша баха. Лианнани уриду ан акъифа маӀа ахтари фиркъатин. ХӀунда аьлча уггаре церан кхераме ерг ю, и юьйцур ю вай. ТӀаккха суал вал жаваб аьлла, интернет чуьра хьаэцна ас церан уггаре кхераме долуш долу хӀуманаш дуьйцуш дуй хьуна, вай кхин а дуьйцур ду вай, оцу ИсмаӀиличах лаьцна, оцу боьхачу тобанах керстаналша даржаш болуш болчу тобанах ду. Ӏала захрил ардил йовм, таханлерчу дийнахь ду. Имам Ибн Джавзичо боху шен жайни чохь, ал-МатиӀа, чӀогӀа дуй хьуна, томехь долуш долу жайна ду-кх и бусалба наха Ӏамада а, деша а, хьеха а. Талбисул иблис, иблисо тӀедугӀуш долу дугӀар хӀун ду аьлча, иблисан дугӀар аьлча нийса хир ду-кх иза. Талбисул, иблисо дугӀуш долу дугӀар ду иза. Фа махьсулу къавлихим таӀтилу саниӀи. ХӀун ду цига лууш дерг церан къамелангахьа, ИсмаӀилича? ТаӀтилу саниӀ, ай халикъ, АллахӀ вац аьлла, оцу хӀуманна тӀедуьгуш адама, Дела вац аьлла тӀедуьгуш нах бу уьш. Ва ибталу нубуввати, пайхамар дӀадоккхуш бу-кх шуна уьш. Вал Ӏибадати, иштта Ӏибадаташ дӀадохуш бу-кх шуна уьш. Более подробно дуьйцур ду вай шуьга иза. Ӏибадаташ дӀадохуш бу уьш, Дала вайн тӀедехкина дерш дика дина, суннатехь дина долу. Ва инкарул баӀси, кхалечу къематдийнахь гӀовтар долуш дац-кх вай деллачул тӀаьхьа бохуш бу ИсмаӀилича, валакиннахум ла юзхируна хӀаза фи аввали амрихим. Уггаре хьалха шайн секта юьйцучу хенахь, нахе ган дуьйцучу хенахь, и хӀумаш гучудохуш бац шуна уьш. Вай ма-аллара шуьга хьалха, шиӀашна тӀехь ма дай, шайн нутро къайлеккхар, хьагуш дерг кхидерг ду церан вообще-то. Бал язӀумуна, цара хӀун боху, анна Аллаха хьакъ, тӀаккха чӀагӀонаш йо цара АллахӀ бакъверг ву-кх олий. Ва анна Мухьаммад расулуллах, пайхамар де АллахӀе, тӀаккха геланча ву-кх, пайхамар ву-кх аьлла. Лакиннахум якъулуна, делахь хӀун боху цара ИсмаӀилича? Сирру гӀайру захир, къайлаха дерг хьагуш дерг дац шуна баха. Ва къад талаӀаба бихим иблис фабалагӀа, иблис бохуш долу шайтӀа левзина кхунна цаьргахь, совбевлла кхунна иштта до такой степени. ФабалагӀа ва хьасуна лахум мазахибул мухталифа, хаза дина кхунна царна бес-бесара долуш долу церан мазхабаш дуй хьуна, шиитский долу, исмаилитский долу. Имам Разичо боху дуй хьуна, цо иштта тоба дина, тӀаккха дохковаьлла ву аьлла имам Рази, Аллаху аӀлам, иӀтикъадату фиракъил муслимин вал мушрикин аьлла. ТӀаккха иӀтикъадаташ, цу заманчохь ма-аллара, чӀогӀа философиса имамашна тӀаккха зулам деш хилла оцу философиса дуй хьуна. Къуръаний, суннатий, асхьабий кхетам Ӏадбича хуьлуш долу зулам ду иза имамашна. ИӀтикъадат, кхетамаш, дега кхетамаш эр ду-кх вай, бусалбанех тобанашах хир йолу мушрикнеха а, фиракъул муслимина вал мушрикин, фиракъаш хӀун ю, тобанаш ю-кх, иштта сектанаш бекъа а бен. ИӀлам аннал фасадул лазима мин хӀаула. Цаьргара долуш ду кхунна и боьха хӀума, и бохам дуй хьуна, цаьргара долуш ду кхунна боху, яъни минал исмаӀилийя батӀинийя, оцу батӀинийчуьнгара. БатӀинийти олуш бу-кх уьш, дац. Ӏала динил хьанифи, цӀена долуш долу динан, аксару минал фасадил лазими Ӏалайхи мин жамиӀил куффари. Уггаре дукха бохам бу кхунна боху, шиӀа исмаӀилийя бохуш берш буй, цаьргара долуш дерг бусалбачу нахана, керста нахана оцу кепара долуш дац хьуна, тӀаккха вай ма-аллара шуьга хьалха, керста нахана тӀехь болх беш ца хуьлу и шиӀаш, царна бусалба нах, ахӀлу сунна болуш болу, боьха керста хета царна вай, а вайна уьш хета боьха керста. ТӀаккха жуьгташа, жӀарна Ӏибадат деш берш кхиболу керста нахана, тӀаккха вай иштта дуй хьуна ца хета, я вайна тӀехь иштта болх бийр бац хьуна цара, цара санна. Амма уьш вайна дуьхьал болх беш, алат эр ду-кх вай, цхьа коьчар ю-кх, цхьа молоток эр ду вай, я дуй хьуна любой цхьа инструмент ю, иштта применять беш бу шиӀаша вайна дуьхьал, сунниташна дуьхьал, ахӀлу сунна болчарна. ТӀаккха вайна хаа дезаш дерг ду уьш. ТӀаккха кхузахь боху цундела: «Ва хӀум Ӏиддату фиракъи», масийтта тоба ю кхунна исмаӀилийча, «ва макъсудухум», церан хӀун ду Ӏалашонах, «Ӏала итлакъи ибталу шариӀати». Церан Ӏалашо ю-кх оцу исмаӀилийча шарӀ дохадина дӀадаккхар. ШарӀ дохадина дӀадаккхар, юккъера чур дуй хьуна, дин дохадина дӀадаккхар ду хьуна. Цундела варийлахь ларлойла шу, бусалба вежарий, йижарий, керла юкъадолуш долу хӀуманашаха, бидӀат олу цунах, дин дохадар ду шуна юккъера чур. Оцу исмаӀилийча, оцу исна Ӏашари бохуш берша, кхин берша вай буьйцур бу, цара вай дин муха дохуш хилла юккъера чура, хӀокху 1000 шо сов дуй хьуна, болх беш хилла цара, дуккха бусалба нах бийшина болчу хенахь. ونفي الصانع, Дела вац ала гӀерташ тӀебоьлхуш бу-кх шуна исмаӀилийча. ولا يؤمنون بشيء من الملل, цхьанна динца иман диллина бац шуна уьш боху. ولا يعترفون بالقيامة, къематде дац бохучарах бу шуна уьш боху имам Ибн Джавзичо. إلا أنهم لا يتظاهرون بهذه الأشياء. Цара хӀун до? Къайладоьху хьуна цара и хӀуманаш, нахе иштта дуьйцуш ца хуьлу иза, къайладоьху, шайн жайнаш чохь дуьйцу цара, шайн урокашкахь дуьйцу цара иза. ТӀаккха ومن الإسماعيلية, царах бу-кх хьуна боху, хьабевлла فرق, дуккха тобанаш элира-кх вай, тӀаккха цӀерашех шорта бу уьш, فإنه لا مشاحاة في الاصطلاحات, Ӏеламнехан правило-кх, لا مشاحاة, терминаш тӀехь декъадала дезаш дац вай, амма церан хьаяхьаш йолу боьхалла мел чӀогӀа кхерам ю умматул исламий юккъехь. انبثقت من الإسماعيلية, царах исмаӀилийчех хьабевлла бу-кх шуна хӀинца къарамитӀа бохуш берш. Вай хьалха хьахийра-кх шуна, 360-х годах дуй хьуна, хӀун дина цара? Бусалба нах байина цара делкъа ламазний, малхбуза ламазний юккъехь, 60 тысяч хьаьж деш болу нах хӀаллакбина-кх цара. 60 тысяч, 60 дуй хьуна эзар дуй хьуна бусалба нах хьаьж деш болу. ТӀаккха дуй хьуна зударий, бераш хуьлийла иза, баккхий нах хуьлийла уьш, байина-кх оцу къарамитӀа бохуш болчу. Уьш исмаӀилийчех лоруш бу. ТӀаккха والحشاشون бохуш берш, Хьасан Саббахь бохуш ву-кх церан дуй хьуна хьашшашунаш. Хьашшашунаш хӀунда аьлла царах? КӀур боккхуш хилла уьш, шайн кӀур боккхуш сакъоьручарах бу уьш. ТӀаккха цу тӀехь дуй хьуна шайн по кайфу олу цунах дуй хьуна, шайн по кайфу болуш, цу гӀайнахь дуй хьуна летать деш хилла цара, получается, дуй хьуна, Далла герга боьлхуш бу шаьш бохуш. Царна анаша озар Далла герга вахар ду оцу сектан дуй хьуна хьашшашунаш. ТӀаккха асасина олуш бу уьш, керстанах асасина олуш бу уьш. ТӀаккха фатимиюнаш бохуш бу дальше дуй хьуна. Фатимийча шаьш суфиш бу аьлла, бусалба нахана юккъе чу а боьхкина, суфия шина декъе бекъалуш бу вай доцца декъчахьа, суфиятул муътадила, масалан, тӀаккха суфи муътадила мила ву аьлча, Ӏабдул-Къадир Джилани саннаг ду, масалан. Цул хьалха хилла берш, масалан, дуй хьуна, муътадила, Ӏедале болуш болу. Суфиятул гӀулат бохуш берш бу. Йоша шаьш суфиш бу бохуша, фатимиюнаша, суфиятул гӀулат хилла уьш, бусалба нахана юккъе чу а бахана Мыср бохуш оцу шахьар чохьа шайн керстаналш даржош болх бина цара. Цул тӀаьхьа бусалба мехкаш хьадаьхначул тӀаьхьа шиӀиташа 95 лет дуй хьуна бусалба нах бойуш, хӀаллакбеш, шайн идеологиш яржош болх бина цара. الذين خربوا معتقد أهل مصر. Египтера нехан идеологи йохийна, цул тӀаьхьа дуй хьуна веана ву Салахьуддин Айюби, цо дуй хьуна Аль-Азар бохуш ерг оцу шиӀиташа йина ю Аль-Азар бохуш ерг. Цул тӀаьхьа Салахьуддин дӀакъовлина лаьттина ю иза масийтта шерашкахь дуй хьуна. Салахьуддин велча дӀакъовлина лаьттина, хӀунда аьлча через Аль-Азар цара дуй хьуна Каира йолийна, иштта Аль-Азар йолийна цара, цигахула шайн пропаганда яржийна цара. ХӀунда? Бусалба нах ялсамани чу бахийта лууш ца хилла уьш. Бусалба нах адама а бусалба хила лууш ца хилла уьш. ШайтӀан лайш хилла уьш. ТӀаккха ва фатимиюнаш الذين خربوا معتقد أهل مصر, Египтерчийн кхетам галбаьккхина цара, بحجة أنهم كانوا, цара боху довод хӀун хилла церан, يرفعون راية حب أهل بيت النبي صلى الله عليه وسلم. Делан элча везаш болчу нехан байракх ойбуш баьхкина бу шаьш бохуша, нах Ӏехабина цара. Нехан уровень имана, нехан уровень знания охьаяьлла хилла, цундела уьш Ӏехабан атта хилла. Тахана муха Ӏехабо, разный тобанаш нах муха Ӏехабо, шайн гӀуллакх чекхдаккхархьама Ӏехабо цара. Шайн гӀуллакх, шайн политический идеологи ши, хариджиташи, рафидиташи, разный цара хӀун до, адамаш Ӏехадо цара, цӀенна суннат ца хьоьху цара, баракаллаху фикум. ТӀаккха кху кхуза боху, والعجيب, цецваьлларг хӀун ду аьлча, цецваьлларг хӀун ду, أنه قد خرج علينا من أهل العلم في عصرنا ممن يشير إليه بالبنان. ТӀаккха вайна дуьхьал ваьлла-кх боху хӀокху заман чохьа ишарцани, то есть пӀелгцани ишар дала кӀезиг болуш, Ӏилма долуш болуш, наха болуш болу нах бу уьш. من يدافع عن الباطنيين, Тахана дуй хьуна оцу батӀинийча буй, батӀинийча муьлш бу, оцу исмаӀилийча бу-кх уьш. Царна элира-кх вай, цаьрца бу фатимийчаш аьлла. ТӀаккха وعن معتقدات فاسدة الباطلة, харц йолуш йолу, бохам баьхьаш йолуш йолу, церан дуй хьуна кхетамаш баьржаш, тӀаккха уьш защищать деш нах карийр бу-кх хьуна. Тахана а карийр бу-кх хьуна шайгахь Ӏилма ду бохуш болу нах, Ӏилма ца хилар билгало ю хьуна цуьнгахь. Адамаш дуй уьш, адамаш ду уьш. Амма мекарлонаш юй, керста нехан йоцуш йолу мекарлонаш ю-кх шуна оцу нехан. Керста нахана дага ца догӀуш дерг ду-кх шуна. ХӀунда аьлча бусалба нахана юккъехь Ӏаш бу уьш, бусалба нахаца, бусалба нехан къамел до цара, амма мостагӀалла бегашина доцуш долу мостагӀалла ду-кх цара лелош дерг. ТӀаккха, فكل ما نجنيه الآن من ثمار البدع المرة. Къехь долуш долу бидӀаташ дуй оцу фатимийча, уьш дуй оцу исмаӀилийча, вукхара хьашшашунаш, вукхара дуй хьуна вай ма-бийццара дуй хьуна, цара даржина долу динехь керла хӀуманаш дуй, уьш ду-кх шуна вай тахана бале дуй. Бусалба нах къуьйсуш, гӀовша бусалба нах, ахӀлу сунна бохучара тахана кхетам боцуш дуй хьуна лелош дерг, цара юкъадаьхна ду. ТӀаккха боху: وما أدخلها إلى مصر بعد فتح الإسلام إلا الفاطميون. ТӀаккха исламский открытие хиллачул тӀаьхьа оцу лаьттанаш тӀе фатимийча чударжина долу боьхалш, цхьана хенахь бусалба нах, Ӏамр бин Ӏас, сахьабиш, цара табиӀинаш хьадаьхна долу латтанаш ду уьш, хьадиллина латтанаш ду уьш, ну кхара дуй хьуна боьхачу хӀуманаша чуяьржина шайн дин дохара юккъера чу болх бина-кх цара. 40 лет дӀаяьлча поколение дӀа ма йолу, цундела 40 далале хьалха уже Ӏилма Ӏамош, коьчалш эр ду-кх вай, Ӏилман ахӀл болуш болу нах хила безаш бу, Ӏилма лардан юхане ахӀлу сунна вал джамаӀа возрождение хир йолуш даима. ТӀаккха: ولا حول ولا قوة إلا بالله. فمن الإسماعيليين انبثقت قرامطة. Вай ма элира, царах баьржина къарамиташ бу шуна, хьашшашунаш бу шуна. والحشاشون فرق, фиркъа ю иза, тоба ю иза и хьашшашуна, ассасины олу-кх вай элира царна хьашшашунаш, хӀунда аьлча кӀур боккхуш, шайн кайф хьайла йолий, бехк ма билла ас иштта аларна дуй хьуна, шаьш Далла герга боьду бохуш. Иштта царах хьабевлла Турцехь ю цхьа тоба дуй хьуна, кӀур боккхуш дуй хьуна шаьш, шайн устазан муьтӀахь ду шаьш бохуш, кӀур боккхуш шайн устазан муьтӀахь ду, Далла герга доьлху шаьш бохуш ду. ТӀаккха: وليس المراد بالحشاشين, тӀаккха цига лууш дерг дац хьуна боху, ما يتبادر إلى الذهن من أول كلمة, хьуна уггаре коьрта догӀуш дерг дац хьуна боху. Хьуьлла буц хьокхуш, буц лелош берш аьлла, масалан. انبثق القرامطة والحشاشون فاطميون, тӀаккха царах хьабевлла хьуна боху, вай ма аллара, къарамита, хьашшашун, фатимийча, дуруз олуш берш. Дурузаш мел бу уьш, Сирехь бу уьш, Палестинехь бу уьш, Ливанехь бу уьш, Шем махкахь хаза нехан санна чӀогӀа баржина уьш исмаӀилийча ду. ТӀаккха дукха бацахь бан бу. وللإسماعيليين فرق متعددة, шорта тобанаш ю хьуна исмаӀилийча, وجوه مختلفة, бес-бесара агӀонаш ю-кх, яхьаш ю-кх шуна церан, وألقاب كبيرة, шорта дуй хьуна цӀераш, яккхий йолуш йолу цӀераш ю-кх шуна церан. يقول الشهرستاني, цо боху шен жайни чохь: وأشهر ألقاب الباطنية, уггаре евзаш йолчу батӀинийча цӀе хӀун ю аьлча, إنما لزمهم هذا اللقب, шаьш батӀинийча бу аьлла йохуш йолу цӀе ю хьуна церан. لحكمهم بأن للكل ظاهرا وباطنا. ХӀунда олу цара батӀинийча, хӀунда аьлча цара боху, хӀора хӀуман внешний хӀума ду боху, юккъерчуьра хӀума ду. Юккъерчуьра хӀума вай кхеташ дац боху, шаьш бен, шайн батӀинийча бен кхеташ бац боху. Гуш дерг бен дац бен, вайн гуш дерг гуш дерг бен дац боху цара. Пайхамаршна гуш дерг бен дац боху цара. КъайлагӀа дерг шайн имамашна хаьа боху цара. ومسألة التأويل, АллахӀа и батнаша, и матнаша къардойла церан. И деш, и къамелаш деш болчу. ومسألة التأويل الباطني, а царах тарбеш мел бу хьовсийша вай къоман юккъехьа. Вай къоман юккъехьа гуш дерг бен ца хаьа шуна, къайлагӀа дерг ду цигахь бохуш. لا حول ولا قوة إلا بالله. ومسألة التأويل الباطني, тӀаккха جعلوها, цара йина-кх шуна боху и искажение олу цунах, толкование аьлла цара, они умеют подменивать понятия, дац? Подменивать понятия умеют. ТӀаккха тахана адаме элира-кх вай хутбатангахьа, кхетамангахьа, оккупаци бохуш долу дош хӀун ду те аьлла, и кхета гӀерташ бац нах, наоборот, оккупанта, и Делан овлияъ вай цунах, оккупант дукха везаш хьалтӀадаьлла Ӏаьрб махкашкахьа а ду. ТӀаккха جعلوها رسالة جديدة. Цара хӀун дина, ХӀа, дин хьагуш дерг, Къуръаний, суннатий хьагуш дерг ду, цу чухула дерг ца хаьа шуна. И чухула дерг царна бен, церан имамашна бен хууш дац боху цара. АллахӀ къарбойла уьш. ТӀаккха جديدة, керла рисалат, керла дин дина-кх цара, иштта цундела. حملها الأئمة بعد قيام الرسول صلى الله عليه وسلم. И дин дӀакхехьнарш муьлш бу боху, шайн имамаш бу боху, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа, عليه الصلاة والسلام. بتبليغ ظاهر, Делан Элчано гуш дерг дина боху, шаьш шайн имамаш къайлагӀа дерг. Хьагучудаьккхина лелийна-кх къайлагӀа дерг. يقولون هذه الرسالة هي رسالة لتوضيح باطن النصوص. Шайн исмаилиташа, шайн шииташа къайлагӀа долуш долу хӀуманаш дуьйцуш даьхкина ду шаьш боху цара. АллахӀ къардойла-кх шу. АллахӀ и шу маттанаша сацадойла-кх дуьхьа. هذه الرسالة هي رسالة لتوضيح باطن النصوص. Пайхамаршна ца хиънарг кхана мичара хуур ду шариӀатехь дерг. ТӀаккха, варийлаш, ладогӀалаш, исмаилиташи, уггаре боьха болуш болчу керстанехан дуй хьуна кхетамаш бу шуна хӀорш. النصوص لها ظاهر ولها باطن. Текстнаш ши дуй хьуна, тӀехула текст а ю боху, чухула текст ю боху. Гина хир ду-кх шуна, масалан, османаш болчу заман чохь церан кхетамаша жима дуй хьуна галбала болабалар хӀун хилла, хӀунда аьлча яра кхетамаш хилла цу заман чохь. Яра исмаилиташа оцу османаш хӀаллакбахарчу, османаш хиллале хьалха саладжикъа бохуш берш хилла, уьш хӀаллакбахарчу, церан муӀтакъад, церан кхетам, идеологи хӀаллакъяхарчу болх бина цара. ТӀаккха тахана болх беш буй? ВаллахӀи, бу-кх. Бийшина Ӏехка мегар доцуш хьал ду-кх бусалба нехан. وأرجو أن تركزوا, ойла елаш дика шеца хӀокху дешнашна цара дуьйцуш долу. ТӀаккха хьуна питани муха хир яра кхочуш йолуш ю, кхетам хир бу хьан. فالمراد بالباطن, лууш дерг хӀун ду цига, чухула дерг шуна ца хаьа боху шайн бен. أنه لا يكون إلا للأئمة, шайн имамаш бен дац элира цара. أما الظاهر فهذه وظيفة الرسل، والعياذ بالله. АллахӀ кхел йойла шуна дуьхьа. Хьагуш дерг пайхамаршкахь дерг ду, пайхамаршин хьакъ ду иза, къайлаха дерг шайн хьакъ ду боху цара. لا حول ولا قوة إلا بالله. الرسول ما عليه إلا أن يأتي بالنص. Пайхамарс текст ялийна Къуръан чуьра, суннат чуьра боху цара. أما الغوص, цу чу валара, على درر النص والوقوف على كوامنه من الفتوحات والإشراقات والإلهامات فلا يكون إلا للأئمة، والعياذ بالله. Шайн имамаший бен дац кхунна боху цара. Шайн имамаший бен дац кхунна боху цара, къайлаха дерг оцу текстнаш чохь дерг. ТӀаккха нур а, свет ю боху оцу чохь дуй хьуна. ТӀаккха нур хуьлийла иза, открытиш хуьлийла иза, оцу чохь дерг шайн имамаш ду боху цара иза. ТӀаккха внушениш, Делегара йолуш йолу внушениш ю боху шайна. وسلك هذا الدرب الصوفية, чрезмерно бевллаш болу суфия буй, фатимийча кхоьллан болу, шиича кхоьллан болу суфи буй, тила ма лолаш, тила ма лолаш, Абдул-Къадир Джилани бохуш болу, вохуш волу имам вуй, и вац шуна вай вуьйцург, цо бохуш муӀтакъад яц шуна, цо бохуш муӀтакъад имам Ахьмад бин Хьанбали Ӏакъидат тӀехь лууш волчун кхета цунах вай YouTube тӀехь, канал тӀехь Абдурахман Абу Мухьаммад аьлла, чукхоьссина лекцеш ю шуна, имам Ахьмад бин Хьанбали, имам Музани, имам ШафиӀи шиъ ученик ву и шиъ, церан Ӏакъидат ладогӀа кхета дуй хьуна. Цуьнан Ӏакъидат тӀехь воцург боху имам Ахьмад бин Хьанбали, Абдул-Къадир Джиланис Ӏакъидат нийса яц цуьнан боху. Вай буьйцуш болу фатимийчан, шиичан тӀаьхьахӀиттина болу суфиш бу, суфиятул гӀулат олуш болу. АллахӀа нисбойла уьш галбевллаш. ТӀаккха фатимийчаш использовать бина хилла Египте нах, Ӏехабеш, джахил нах использовать бина хилла цара. Ӏарбоша боллушехь использовать беш бу шуна. ТӀаккха хӀун дина цара хӀинца? Дера дина, и суфиятул гӀула олуш берш чрезмерно дуй хьуна, шайн къайлаха дерг хаьа Ӏилма бохуш шуна, зохир дерг бен ца хаьа бохуш долу къамелаш дуй, цига оцу исмаилийчашкара хьаэцна ду шуна цара иза. فلا يمكن البتة أن تظهر فرقة شيعية. ШиӀизм гучуяьлла йиш ма яц ца баха. إلا وهي ملتحفة بعباءة الصوفية. ШиӀийча гучубевр бац шуна бусалба нахана юккъехь, ахьлу сунна болчарна юккъехь, цара шаьш суфи бу аьлча бен. ХӀунда аьлча цхьана хенахь дуй хьуна фатимийчаша бина болу болх дуй хьуна, цуьнан результат хилла церан. Цундела цуьнан результат хилла дела, Ӏилма доцуш болу нах Ӏехабеш дуй хьуна, болх бина а цара. ТӀаккха шаьш суфи бу боху цара, ма тоьшийла баккъал болуш болу суфи, ахьлу сунна вал джамаӀа болуш болу суфи, Абдул-Къадир Джилани Ӏакъидат тӀехь болуш болу, Ахьмад бин Хьанбал Ӏакъидат тӀехь болуш болу суфи, ма тоьшийла оцу исмаилийчийн бухӀтанашах доцуш долчух. وهي ملتحفة بعباءة, духар муха хир дара доьхна дуй хьуна, ша суфи ву олий, варилаш, хийлаза бусалба нахана юккъехь лелаш бу шуна уьш, шиӀаш бу шуна, Делах бевлла нах бу шуна. كالدعاء إسماعيلية. ТӀаккха цара доӀа дар санна, хӀун боху цара, кхайкхам беш? حب, дукха везаш, дукха безачаьрга кхайкхам бу шайн, пайхамарий, цуьнан цӀийнахиг дукха безаш болчаьрга кхайкхам бу шайн бохуш. فأرجو أن تنتبهوا, само йойла аша, хӀай бусалба нах, ахӀлу сунна берш, само йойла аша, цара дуй хьуна цхьогалш ду шуна уьш, керстаналла къайладаьккхина бусалба бу шаьш бохуш лелаш болу. باطنية جعلوا مسألة التأويل الباطني, цундела батӀинийча хӀун дина аьлча, и харцдаккхар тексташ ду Дала Къуръан чохь, пайхамар суннатехь бохуш долу харцдаккхар, رسالة عظيمة, доккха, боккха кхайкхам бина-кх цара, рисала, АллахӀера деана рисалат, Къуръан ду, суннат ду, пайхамаргахула лани ду. ХӀинца цара и къайлаха дерг шайна бен хууш дац бохуш, иштта боккха болх бина-кх хьуна цара цунах, шайгахьа цхьа керла пайхамаралла ду бохуш ду. جديدة حملها الأئمة, шайн имамаш дӀакхехьна ду боху и рисалат. ولم يقدر على حمل الأنبياء, пайхамарший ницкъ ца кхаьчча боху цара. Пайхамарший والرسل, فهذه مجموعة أربعة رسائل إسماعيلية. ХӀара диъ хӀума ду-кх шуна оцу исмаӀилийча бохуш дерг. الرسالة الأولى, хьалхара болу кхайкхам цара бина болу, مسائل مجموعة من حقائق وأسرار, тӀаккха къайлаха дерг, цига сущности чудиллинарг хӀун ду аьлча, хьуний сунний хууш дац боху цара. Хьанна хууш ду? Церан имамаш хууш ду. ТӀаккха, يقول المؤلف, боху жайна яздинчо, لما كان الدين ظاهرا, дин хьагуш дерг ду, وباطنا, къайлаха дерг ду. قام النبي صلى الله عليه وسلم بتبليغ الظاهر, пайхамара гуш дерг кхочушдина-кх, وصرف إلى وصيه, тӀаккха важа дерг дуй, шен веси вуй, ай васия мила ву, шайн имамаш буй, пайхамар ша дӀаваьллачул тӀаьхьа цаьрга дина боху. إلى إمام الذي أوصى النبي صلى الله عليه وسلم بإمامته, Делан Элчано имам хила веза хьо аьлла весет дина волу, шел тӀаьхьа дуьйна. نصف الدين الآخر وهو باطن. Важа ах дин дуй, иза шен васет верг вуй, ай ирс эца дезаш волу, верас олу-кх вай маттахь аьлча, цуьнга дина долу весет дара боху цара. ТӀаккха иза ах дин цара дӀакхоьхьуш ду боху. ЯрӀа ах пайхамарша дина, ярӀа ах хӀинца церан верасаша лелош ду боху. АллахӀ кхел йойла шуна. Аша дуьйцуш долуш доцу хӀуманна пайхамаршна тӀехь, АллахӀана тӀехь. وعلم التأويل هو معجزة الأئمة. Ӏилма и харц даккхар ду хьуна, Дала бохуш дерг, пайхамар бохуш дерг харц даккхар, иза муӀжизат ду, иза чудеса ю боху цара, خوارق العادات олуш долу. МуӀжизат, караматаш овлияашийн хуьлу, муӀжизат, чудесаш пайхамаршийн хуьлуш ду-кх иза. Иза ду боху харц даккхар Дала, Делан Элчано бохуш дерг, и хӀун ду боху, أن علم التنزيل هو معجزة الرسول. Дала доссийна Къуръан, суннат иза пайхамаршийн муӀжизат ду боху, амма и харц даккхар шайн имамашийн, таъвил олу цара цунах. Хьенан, шайн имамашийн дуьхьа муӀжизат ду боху цара. Ай Къуръанна пайхамаршна ду, амма وهم يحاولون بهذه الوسيلة هدم كل النصوص التي قام عليها كيان الإسلام. Цара хӀун дан гӀерташ бу уьш, юккъера чуьра дерриге дин вай хӀаллакдина, дӀадаккха. Цундела аьлла ду цараха, оцу шиӀашаха, также مرجئة الغلاة, чрезмерный болуш болу мурджииташ бу шуна уьш аьлла. ТӀаккха мурджиашах лардаларах, царах дуьйцур ду вай Дала мукъалахь. ТӀаккха وذكر الكوثري бохучо, цо аьлла-кх, في كشف المقدمة чохь, في كشف الأسرار الباطنية, батӀинийча буьйчу хенахь, عددا من ألقابهم, церан цӀераш йийцина-кх цо. فذكر أنهم يسمون في مصر, Египтехь муха олуш бу уьш, Ӏубайдия олуш бу шуна. إلى, хьаьнга бохкуш бу уьш, إلى عبيد المعروف аьлла. Шемахь нусайрити олуш бу уьш. والدروز олуш бу шуна кхин Шем-махкахь. وفي فلسطين, Палестинехь бахаия олуш бу шуна. Махьмуд Ӏаббас бохуш волу, Палестинан президент ву бохуш волу, иза Делан мостагӀа бахаих ву шуна иза. وفي الهند, Индехь бахарат вал исмаӀилия олуш бу шуна, Индехь. وفي اليمن باليامية олуш бу шуна. قبيلة مشهورة, евзаш йолу племя ю иза Йеменехь, بهذا الاسم, оцу цӀерца, باليامية, ямия. وفي بلد أكراد, курдашна юккъехь, يسمون بالعلوية, Ӏалавита олуш шуна царах. حيث يقولون, цара олу-кх: علي هو الله, Ӏела Дела ву боху цара. Ӏела АллахӀ ву боху цара, والعياذ بالله. عما يقولون, тӀаккха, تعالى الله عما يقولون الظالمون علوا كبيرا. АллахӀ лекха ву-кх, АллахӀ цӀена ву-кх оцу зулам дайша бохуш дерг Ӏелан ТӀаккха АллахӀан тӀехь бохуш дерг а дуй хьуна. АллахӀан тӀехь бохучо АллахӀ цӀена ву-кх, лекха ву-кх, иштта АллахӀ цӀена ма-хиллара цул тӀаьхьа Ӏела а цӀена ву-кх. Оцу наха ду. ТӀаккха يعرفون ويسمون في بلاد الترك, турк махкахьа, Турцехьа, бекташийя олуш бу шуна. وقزلباشية олуш бу шуна. وقزلباشية. على اختلاف منازعهم, бес-бесара бу уьш вай элира. وفي بلاد العجم, иностранцаш болчу Европехь цу агӀор Ӏаш долу, يعرفون بالبابية олуш бу шуна. ولهم فروع إلى يومنا هذا. Таханлера де кхаччалц бу шуна исмаилиташ. ТӀаккха تلبس لكل قرن لبوس, ткъа тӀедугӀуш долу дугӀар тӀедугӀу цара боху хӀора замах шен кепара. Уьш хийца ца белча, уьш тӀелоцур бац бусалба нах. Уьш хийца ца белча. Цундела цуьташ шайн хийца а хуьйцуш, шайн къамелаш хийца а хуьйцуш, бусалба нахана юккъе шайн идеологиш яржо цара. وتظهر, иштта WhatsApp чухула, кхечу агӀор разный церан дешнаш даржош го вай. Хьакхоьхьучу, ма кхетийша, бусалба динехь Къуръан, суннат сеццаг ду. وتظهر لكل قوم بمظهر تقضي به بيئة. ТӀаккха хӀора средайга хьежжина ду переодеваться деш бу шуна уьш. ТӀаккха لانتسابهم إلى إسماعيل بن جعفر الصادق, амма бохкуш бу уьш элира вай изначально Исмаил Садикъа. وقدماؤهم كانوا يسمون أنفسهم, хьалхалерчара хӀун олуш хилла, исмаилийя олуш хилла, тӀаккха билгал бохуш, عن فرق الشيعة الأخرى, кхин йолу шиӀан тобанаш болуш бу. ТӀаккха بهذا الإسلام, то есть цара шаьш билгал бохуш хилла Исмаил. لانتساب إسماعيل بن جعفر الصادق هذا إيجاز شديد جدا عن فرق الإسماعيلية كفرقة كبيرة من فرق الشيعة. Яккхий йолуш йолчу тобанашах тоба ю иза элира вай. ТӀаккха хӀинца вайна хаа дезаш берш кхин а оцу исмаилиташах болуш бала тӀетухур ду вай Ислам ас-суал вал джаваб аьлла сайти чохь ду шуна. Цара дуьйцуш дерг уьш хӀинца а болх беш бу, Европехь бу уьш, церан Агъахания олуш бу уьш. Агъахания. Агъахан первый, второй бохуш ду церан. Агъахан оввал, цо хӀуьйна революцийна хилла цо. Оцу революцехь проиграть дина цо, Инди веда ведда и тӀехь хьари дуй хьуна. وهناك اعترف به الإنجليز. Англичанаша признать вина и Индехь. Кхетий вай, Агъахан ал-аввал, первый Агъахан вуй, иза Индехь признать вина англичанаша. ХӀунда? Потому что англичанаша и признать вичахь, цо и англичанаша признать беш бу, оккупанташ. Идеологи гуш ю шу мичара ю хьайогӀуш. Исмаилиташ خلعوا عليه لقب Агъа хан. Агъа хан аьлла цӀе хилла хьайгӀана. فانتسب, тӀаккха иза цӀе дӀаяхана хьуна Назар бин Мустансир ал-Фатими вуй, цуьнга юьллуш ю шуна иза. ТӀаккха и Агъа хан бохуш верг цуьнан дальше потомкаш бу. ТӀаккха цул тӀаьхьа 1881 году велла иза. وهو آغا خان الأول الذي استعمل الإنجليز لقيادة ثورة تكون ذريعة للتدخل، وقد خلع عليه الإنجليز لقب آغا خان، مات سنة 1881 году велла. ТӀаккха Инди хьаяккха атта хилла Ахьмад Къадияни яри, хӀокхари болх хьабан вини кхаьра, бусалба нах боькъуш шен болх бина. ТӀаккха бусалба нах бекъабелча атта бу уьш хӀаллакбан. Агъа Ӏали Шах, وهو الآغا خان الثاني, второйнаг вогӀу. И второйнаг веанчул цул тӀаьхьа цуьнан кӀант ву Мухьаммад Хьусайни, ибну Мухьаммад Хьусайни вогӀу. ТӀаккха Агъа хан Салис олуш ву иза, хӀинца третийнаг вогӀу Агъа хан Салис ду. ТӀаккха царна оцу Агъа ханехь чӀогӀа дика хета-кх доцца дийцича, Западехь Ӏа а дика дӀа а нисло иза, делахь боьха дуьйхьна шен сакъоьруш Европехь Ӏаш хуьлу-кх иза. ТӀаккха дуьненца наслаждаться деш, боьхалш лелош, шен Агъа хан Салис ву иза, третий Агъа хан церан. Юха иштта жуьгташа а хестабо уьш, чӀогӀа дика белхало бу бохуш, доцца дийцича, использовать бан дуьйхьна. Цул тӀаьхьа четвёртый верг волу церан, Карим хан олуш ву церан, Агъа хан РабиӀ ву иза. Агъа хан РабиӀ. ТӀаккха تلقي علومه الأولية Сувайсрехь, Швейцарехь дуьйхьна преподавать до цо шайн науки, шайн наука. Также дуьйхьна доьшу цо, тӀаккха цуьнан нана хилла хьуна, британка нана хилла цуьнан, оцу Агъа ханан нана британка ю, цуьнан керста йолуш. Доьшу хьуна цо, американский Гарвард йоккху хьуна цо, тӀаккха исмаилиташ чӀогӀа известный идеолог ву шайн бохуш. ومع ذلك يعتبر исмаилиюнаш хӀокху шарахь, хӀокху векангахь, доцца дийцича, хӀокху Ӏасрул хьадир олу цунах, имаму сани олуш ву-кх цара, وأربعون, тӀаккха 42-й имам ву шайн бохуш ву цара и вуьйцуш дуьйхьна. Шуна хаийтархьама боху аса, мичахь кхин а дислоцироваться деш бу уьш. Цул тӀаьхьа, ومن أهم عقائد هذه الفرقة الضالة, уггаре ТӀаккха важный, кхераме йолуш йолу цу идеологи хӀун ю аьлча, قولهم بالتناسخ, синош дӀаэдалар, синош дӀаэдалар. أي فيرون أن الأرواح مسجونة. Са хӀо меттиг чу доьллина ду, эццехь хилла долу са юханехьа дехьа чу доккхуш ду иза бохуша. في هذه الأجسام مكلفة بطاعة الإمام المطهر. Шайн имаман муьтӀахь ву иза, имамо бохург деш ду и синош, цхьаьна чуьра арадоле кхечун чу доьдуш и са дуй хьуна. Буддисташкара, огнепоклонникашкара хьаэцна церан идеологи, оцу наха. Церан идеологи цицкан чохь хилла са дуй, жӀаьлин чохь долу са дуй, оцу сагин чохь бохуша, и хӀумаш дуьйцуш нах бу, и нах ду. ШолгӀа идеологи хӀун ю церан? قولهم بالرجعة. Шайн имам, масалан, Ӏийса пайхамар юхавогӀур ву бохуш бу бусалба наха, керста наха. Дала Къуръан чохь текст царна бохуш ду иза. АллахӀа Къуръан чохь бохуш ду иза, пайхамар суннатехь бохуш ду. Иштта имам Мехди хир ву аьлла ду текст царна. Кхера дац иза. Хьуьлла Ӏабдуллах бин Саба вара яхӀуди волуш волу, уггаре хьалха дуьйна шиизм яьржина волу, хаваридж кхоьллина ву иза, шииташ кхоьллина ву иза. Основатель обеих сект дуй хьуна. Цо дуй хьуна, цо дуй хьуна, елла идея ю иза, Ӏийса пайхамар ма вара дуй хьуна, Ӏела хьавогӀур волуш ву бохуш, радияллаху Ӏанху, АллахӀ реза хуьлийла Ӏелана, Ӏела цӀано царах дуй хьуна, массарах а. Иштта имам юхавогӀур ву бохуш, и хӀумаш дуьйцуш, Ӏелана дуьйцуш ду цара, хӀинца оцу шайн имамашна а дуьйцуш ду цара, юхавогӀур ву бохуш. Иштта имам Мехди аравер ву бохуш, дийцира-кх вай хьалха шуьга Мухьаммад бин Хьасан ал-Ӏаскари аьлла, Мехди ву бохуш ву-кх оцу шииташа. ХӀора суьйранна дуй хьуна, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа аравер ву бохуш, лаьтташ бу уьш оцу подвал йолчу, туннель йолчу дӀа а хӀуттий, говр а оьцу дуй хьуна, мохь хьоькхуш ду, хьерабевлла нах санна дуй хьуна. Иштта بالرجعة, тӀаккха тера ца хета вайн хьал дуй хьуна бусалбанеха тахана Ӏехабелла болу, тӀаккха хьенех-минех юхаван везаш ву бохуш, хӀуманаш дуьйцуш Ӏаш бу тахана нах дуй хьуна. Вац, цхьа а вац, Ӏийса пайхамар ву юхавогӀур волуш, имам Мехди ву хир волуш ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа кхин хӀун ду цара кхозлагӀна дуьйцуш, يقولون لا بد من إمام معصوم. ТӀаккха маъсум волуш волу имам ву боху хир волуш. أو مستور, къайлаха ву иза, хьаван везаш ву боху цара иза. Цара шайна гу шуна вуьйцург, шай беш бу шуна цара буьйцуш берш, ма тешалаш царах, харц дуьйцуш болу нах бу шуна. رفعوا الأئمة إلى مرتبة الألوهية. Шайн имамаш, четвёртый идеологи хӀун ю оцу исмаилиташа, шайн имамаш АллахӀан дарже хьалабигна цара. АллахӀан дарже делой бина цара царах. ظاهرا، فهم ظاهرا يقولون إن الأئمة بشر. Хьагарехь цара имамаш адамаш ду боху цара. إن الأئمة بشر كسائر الناس, кхиболу нах санна. Яа юу цара, мала молу цара, зударий бала бо цара обычно. ТӀаккха ولكنهم في تأويلاتهم الباطنية. Цу меттига и текст объяснять тӀе буьлбелчехьа, царах делой боху цара шайн царах. إن الإمام هو وجه الله. Шайн имам Делан юьхь ю боху цара. Шайн имам يد الله, Делан куьг ду боху цара. وإمام جنب الله, АллахӀан агӀо бу боху цара. بل يدعون صراحة أن الله قد حل فيه. Кхин хӀун боху цара? Билггал боху цара, АллахӀ воплотиться дина боху, эвелла АллахӀ церан имамашца царна дуй хьуна. أن الله قد حل فيه, оцу имамах дӀаэвелла ву бохуш. وأنه هو الذي يحاسب الناس يوم القيامة, оцу имамо хьесап дийр ду боху цара шайн. ويقسمون بين الجنة والنار, тӀаккха доькъу хьуна цара ялсаманин, жоьжахатин бохуш. وأنه هو الصراط المستقيم, и ву-кх боху цара сиратал мустакъим, нийса некъ, ذكر الحكيم, Къуръанул Карим, Къуръанул Карим ду боху цара. ПхоьалгӀа кхин хӀун ду цара бохуш ду. نسخ شريعة الإسلام وانتهاء العمل بها. ШариӀат отменённый ду боху оцу исмаилиташа ду, оцу батиниташа ду, шииташа. Отменённый шариӀат боху цара. Цундела цара хӀун боху? حيث يرون أن محمد بن إسماعيل вуй боху, цундела велла вац, ву дийна ву боху цара. وأنه القائم المهدي, и ву-кх боху цара Махди, оцу исмаилиташа. ТӀаккха иштта кхин дальше дуьйцуш хьабохуш бу-кх уьш. Цундела цара аьлла-кх, аннулировать дина ду-кх бусалба дин шариӀат. ЯлхолгӀа дерг хӀун ду цара бохуш? يتبرؤون من الشيخين. Абу Бакр, Ӏумарах дӀацӀанлуш бу-кх уьш. ТӀаккха цуьнан боьха сифаташ ду боху церан, церан Абу Бакрий, Ӏумарий дуй хьуна. ТӀаккха хӀун боху цара, Абу Бакр ва Ӏумар вуьйцуш ву, وينعتونهما بصفات قبيحة, боьха ирча сифаташ дуьйцу цара Абу Бакрий, Ӏумарний, хьенан сифаташ санна, كإبليس وفرعون وهامان, тӀаккха وطاغوت وهبل, тӀаккха фараонний, иблисий дуй хьуна, ХӀаманий, тӀагӀутий, ХӀубал бохуш йолу идол. Церан сифаташ ду-кх цара Абу Бакрна, Ӏумарна хӀоттуш дерг. ВорхӀалгӀа дерг хӀун ду цара? ينفون صفات الله مطلقا, АллахӀан сифаташ полностью дӀадохуш бу шуна уьш. وينكرون كل صفة له سبحانه. АллахӀ цӀена волуш ву, цуьнан мел долуш долу сифат дӀадоккхуш бу-кх уьш. مما وصف به نفسه في القرآن الكريم. АллахӀа ша шен куц хӀоттадо, цара уьш дӀадохуш. БархӀалгӀа дерг, يقولون بإباحة المحرمات والمحارم. Цара хьанал беш бу шуна муьлш, хьарам долуш долу хӀуманаш хьанал деш бу уьш, шайн зударий буй хьарам болуш болу, уьш шайн хьанал беш бу шуна цара. Огнепоклонникаша, хьуьлла персаш буй цара хӀун деш хилла цхьана хенахь, цигара ю элира кхо и шиизм ду оцу персашкара хьайогӀуш ю. Цара шайга власть дӀа ца ялийта оцу персаша шайн улле зударий балош хилла, шайн нана ялош хилла, шайн йоӀ ялош хилла, шайн йиша ялош хилла, шайн я дуй хьуна вешин йоӀ хуьлу иза, махьаримаш балош хилла оцу персаша дуй хьуна, шайн власташ, шайн бахам дӀа ца балийтархьама. Оцу шииташа и лелош ду, исмаилиташа къаьсттина дуй хьуна. ورسل إلى, тӀаккха хӀун боху цара дальше? فأباحوا شرب الخمر, къаркъа магийна цара. ТӀаккха шайн зудабераш магийна цара, шайн йижарий магийна цара, тӀаккха шайн там бан магийна цара, шайн луъучу кепара, оцу кепара боьха хӀумаш ю-кх уьш ду. И идеологи чу ягӀаш нах бу-кх. يقولون بقدم العالم, тӀаккха кхин хӀун боху цара? ХӀара Ӏалам хьалхе дуьйна дахь долуш ду-кх, Дела а вацара боху цара. Хьалха Ӏалам дара боху цара. وأن لهم مدبرين, хьалхе дуй хьуна дола деш бара-кх боху кху Ӏаламан дуй хьуна. ТӀаккха الأول الله ма вара хьалха верг. والثاني النفس ду боху хӀинца. الأول الله، الثاني نفس аьлла. Амма Ӏалам хьалхе дара боху цара. يقولون, цара боху итталгӀа идеологи, بأن الأنبياء هم أنبياء ورسل إلى العامة فقط. Пайхамарший, АллахӀан геланший, пророкший, посланникший, уьш простой нахана бахийтина боху цара. Хьовсийша цара боху. أما الخاصة, къаьсттина болчу нахана, церан пророкаш, церан анбияаш муьлш бу боху خاصة. Дера бу الفلاسفة, философаш. Цундела ю цара Ӏамош логика бохуш йолу, тӀаккха философи а Ӏамайо цара. Цара яьржина ю и философи бусалба нахана юккъехь. Оцу персаш дуй хьуна, Юнанера, Грецера хьа а эцна, бусалба нахана юккъе чу яьржина цара иза. فالشعائر الدينية للعامة. Обряды религии ю, обряды религии. ЖумӀа, жамаӀат, тӀедухуш долу духар а, уьш ша простойчарна ду боху цара, куьг айбанчарна после урока ответаш ду шуна. وأما الخاصة فلا يلزمهم العمل به. ТӀаккха къаьсттина болу нах буй, царна тӀехь дац боху Ӏамал яр, Дала Делан Элчано бохучун царна. Цундела гуш дуй шуна, къаьсттина болчу нахана тӀехь дац, шаьш овлияаш ду бохуша, бусалба нахана доцурш дуьйцуша, бусалба нах хьехабеш лелаша, шарлатанаш бу уьш доху. لا يعتقدون, цхьайтталгӀа дерг, وجوب شيء من أركان الإسلام, бусалба дин арканашах пхиъ бохамах цхьаъ царах фарз бу бохуш бац уьш доху. Дог теш бац уьш, Ӏамал еш бац уьш доху. ТӀаккха уьш баьржинчохь массанхьа и болх бу-кх шуна: ламаз, закат, марха, хьаьж дӀадаьккхина бу уьш, Дела цхьаъ вар дӀадаьккхина бу уьш. ИсмаӀилиташ мичахь Ӏаш бу? Къаьсттина АгъаханийЯ бохуш берш бара вай хьахийна болу, Индехь Ӏаш бу уьш, Дарус-Салам бохучохь Ӏаш бу уьш, Конго бохучохь Ӏаш бу уьш, Бельджикехь, Бельгехь Ӏаш бу уьш, Пакистанехь бу уьш, Нирбу бохучохь бу уьш, Зинджбар бохучу меттехь бу уьш. Ва Мадагашкар, Мадагаскарехь Ӏаш бу уьш, وبعض أقاليم سوريا, Сирехь Ӏаш бу уьш цхьаллачу меттехь. Церан марказ, центр мичахь ю церан боху, يوجد Карачи бохучу меттехь, Пакистанехь церан центр ю шуна цигахь дуьйхьа. ومن هذا العرض موجز لأهم الأفكار وعقائدهم, церан доцца дийца, церан идеологи вай юьйцуш ду шуна кхетийтархьама, يتبين, вай билгалдолург ду боху, хӀара тоба خارجة عن الإسلام, динах араяьлла тоба ю шуна боху. وقد سئل علماء اللجنة الدائمة, Ӏеламнаха хаьттинчарна кхара лаьцна, кхара аьлла, цара шахӀадат дохуш ду боху, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله бохуш ду. Иштта кхидолу арканул ислам дохадина дӀадаьккхина цара. ШолгӀа дерг имам элира кхо, وهم يعتقدون АгъаХан Шах Карим هو إمامهم, шайн имам и ву боху цара. وهو مالك كل شيء من الأرض والسماء. ХӀара дуьне а, латта а, стигалш, дерриге карахь дерг ву боху цара. وما فيها وما بينهما من الخير والشر. Дика дерг, вон дерг цуьнан карахь ду боху цара. ويعتقدون أنه هو الحاكم في العالم بقبض وقديد. ТӀаккха дерриге хӀуманан, Ӏаламан да ву боху цара, доцца дийцича. ДоьалгӀа дерг, кхозлагӀа дерг бехк ма билла, шариӀат цара хӀун боху? لا يرون اتباع الشريعة الإسلامية. Царна гуш дац кхунна шариӀатна тӀаьхьахӀотта дезаш ду аьлла. بل يعتقدون, царна моьттург, кхеташ дерг хӀун ду царна? АгъаХан вуй, هو القرآن الناطق, и ву кхунна боху Къуръан. АгъаХан и ву боху цара Къуръан. Хьакъикъи, асли, действительности, основе долуш долу. Иштта КаӀба хӀун боху цара, КаӀба? وهو البيت المعمور, йоьттина йолуш йолу гӀишло ю иза боху, وهو المتبوع المتبع ولا يكون شيء سواه يجب اتباعه. тӀаккха доцца дийцчахьа, цуьнан тӀаьхьа хӀотта дезаш дац ламаз дечу хенахь. وفي كتبهم أن ما ذكر في القرآن الظاهر من لفظ الله ومصداق إمام. ТӀаккха иштта шайн жайнашкахьа искаженеш ю цара ялуш, дукха дуьйца вахвелла со бехк биллаш. Ламаз хьокъехь лаьцна вай элира, ваджиб гуш бац уьш ламаза. ТӀаккха маьждиг хьокъехь лаьцна хьовсийша цара хӀун боху: «وهم يتخذون معبدا آخر». Маьждиг лоцуш бац уьш, кхин ламаз деш меттиг лоцу цара шайна, шайн ламазаш ду-кх церан. «مكان المسجد ويسمون بجماعة خانة» олуш ю цара боху. Закат цара хӀун боху? Закат шарӀи: «ويؤدون مكان من جميع أصناف المال». Массо а даьхнашкахь ахча хьаоьцуш бу уьш. Массо а даьхни тӀера. Вай масийтта категори даьхни тӀера бен хьаоьцуш дац, восемь категори дӀалуш ду. ТӀаккха: «ويسمون مال الواجبات», ваджиб долуш долу даьхни олу цара. Марха, цара инкарло деш ду мархи баттана, фард дац бохуш бу. «لا يقومون بفرضية الحج», хьаьж фард дац боху цара. ХӀунда аьлча, тӀаккха иштта таъвилаш еш бу уьш, харц деш. Салам ду йохьун. «لهم تحية مخصوصة». Саламан инкарло еш бу уьш. Вайна юкъахь берш бу къийсам болу нах саламан инкарло деш. ХӀан, салам оьшуш дац, баккхийчаьрга салам хӀумаш ло бохуш нах а болу, юккъе гӀолан ду хьуна. «لهم تحية مخصوصة», къаьсттина шайн салам ду-кх цара шайна юкъахь. «يقولون علي مدد», шайн Ӏали мадад олу хьуна цара боху. «أي أعان علي، أعانك علي», Ӏелас гӀо дойла хьуна олу боху цара. «ويقولون في جواب مولى علي مدد» олу боху цара, жоп лучу хенахь. مولى علي مدد олу боху. Иштта шорта дуй хьуна тиладаларш ду оцу боьхачу нехан, АллахӀ лардойла вай, делахь ваха а лууш вацара со къинтӀера довла, шен хаттарш делахь хаттарш де. بارك الله فيكم.